Tervist! Täna teeme teile valmis. No, lihtne auna pirukas. Mis meil on vaja? Aunad. No see kord ma valisin roelkaalia. Siis meil on vaja suhkur, ingver, kaneel, natukene või ja lehtaines. Valmis lehtaines. Koorime ilusti ära. Sisu välja. Ja niimoodi õhuke koorviil võtame ära. Kas pirukas hommikus natukene raske toit ei ole? Ei viitsi ju hommikul nii palju rabedada. Ma ei tea, kodus me teeme küll seda. Mul küll ei ole probleem. No, lehtainas on olemas. Aunad teed valmis üks päev enne. Tavaliseks kõik lehtainis, mis on turule, on külmutatud. Siis me paneme sulema seal ühtel enne. Siis hommikul teidame ära kinni, küpsedame ahjus. Mina jooks, ta ei ole väga keeruline. Ma arvan, et see on sama palju töö nagu omelet tegema või putru või... Võibolla, noh... Ahjut võtab natuke rohkem aega soojendamine. Aga noh, see tulemus, kus sa värske pirukas ahjus välja ei tehtud. No selline pirukas, ma ei tea, on nüüd aunad kodus. Me teeme šokoladiga, siis teeme banaanitega, siis teeme viineritega. No lapsed meeldivad seda ja ise ka. Pann! Soojendame praegu seal. Sama ajal võtame suhkur. No eriti see on juba... No siin on kuskil 3. Lussika suhkur, pool lussika ingver, siis on kuskil, noh, ma arvan kuskil ilusti lussika kaneel, siis segeme seda. Selline segu jätkub mul, noh, päris väga palju hommuga söögid, mida ta ei lähe kui peale. Sellised ei on. Vood. See pann soeb, tab, au. Lõkkeme veel väiksemad tükkideks. Sama ajal vaatad ETV, hommikul uudised. Siis ei ole nii iga. Ta kerge pruun tuleb, jah? Pähkli värv tuleb. Pähkli arooma tuleb. Siin nimetakse pähkli või. Ta on hästi kuum. Paneme sisse. Hästi kuum. Ounad peaks sees krõbe jääma. Ja väljas peaks karamelliseerida. Tähtis on see. Nüüd paneme siin suhkur peale. Koos see segu, jah? Mis me tegime enne? No vaata. Kõige silma järge võib panna. No idee on selline, et seda karamell läheb ümber auna. Mis annab seda magus. Auna ise on hapu magus. Siis see lehtaines krõbedus osa jumaliku hommikese. Alati natukene sool. Sool tõstab seda ingveri ja kaneeli ja karameli maits üles. Selline. Selle on nüüd külmkapis. Paneme jahtuma. Siis meie lehtaines, mis on juba valmis rullitud. Seda lõikime pooleks. Siis leiame üks muna ülesse. Seda kloppime lahti. No, vormid võib valita. Sa saad ümargunid tekema, kandeline, kolm nurkad. No, nii suur spetsialist ma ka ei ole siin. Kuidas seda täpselt tege, aga no. Ma teen südamega, armastusega, siis tuleb alati välja. Kui on enam vähem, on jahtunud ja teidame seda pirukas ära. Väga hea kodune, lihtsed auna pirukas. Varsti paneme ahjus ja kõik terve perekond ärkab üles. Seda on nii arooma, mis tuleb. No, nagu paneme ilusti kinni. Ta kleebib. Siis paneme siin peale. Ja lõpus paneme ka veel natukene suhkur. Ilusti karamelliseerib ja krõbe ja pruun ja... Võt!
põlemahjus. 208 alustame. Siis ma arvan peale 5 minti. Paneme väiksemaks. Küpsetama. Sama, et teeme kohvi, teeme teed. Läheme korraks voodisse tagasi. Läheme õige. Noh, näed siin. Õige, läheme voodisse tagasi. Seda ma ütlen, mis ma teen siia. Võt nüüd, meil on imeline hommikus pirukas valmis. 10-15 mind oli ahjus. Vaatab, külus kergivad. Ossa pois. Ossa pois. Võt, valmis. Ja nüüd paneme seda taldrikut peale. Seda me kohe serveerida. Natukene jahtub muidugi. Nemi-nemi. Saagu valmis olema. Võt. Ja lisu.